اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Bangai-bangai droe geupeugah lé Allah. Kita tahu amanah itu wajib. Maka, ureuëng nyang pike keu akhirat, nyang geuh geucok sikap sipeue teuka. Nyoe ata lôn, ho nyang kuba-kuba. Tetapi nyang paleng penting, nyang paleng beutôi tajok bak Allah, jok keu akhirat. Tanyoe tacok tameuseudeukah lé ikheun lé ureuëng. Ka lagée ureuëng leubeh péng pih kah. Nyang tamita cula calo ka meuseudeukah le-le that, ka keuneuk deuk kah. Hai, kah ka uroe droe. Meuhai ka seutôt lôn, bék ka atô lôn. Harta lôn, lôn raja. Keuputusan bak lôn. Keuneuk peuhabéh, keuneuk tiek, keuneuk boh, peue urusan kah. Nyoe lagée nyoe lé raja jameun, raja Aceh jameun geupeugah bak aneuëk supaya aneuëk nyoe jangan tertipu dengan kehidupan dunia. Bék ipike teuk ban yah raja dumpeue na. Raja jameun Teungku malem-malem geuh. Maka lé geutanyoe dalam darah tanyoe na darah gét-gét, na darah mulia-mulia, maka ureuëng syik, ureuëng syik meutuwah, siapapun geutanyoe, ingatlah kematian itu pasti datang, kita itu tak lama lagi kita akan berangkat. Hana treb Teungku lheueh nyoe tanyoe tawoe. Maté Teungku trok lam kubu, lam donya nyoe hana treb. Titik a tagai. Nyang paleng treb lam kubu, nyang paleng treb uroe kiamat. Putra taneuk peutubuh, putra taneuk peuleumah idéh. Nyoe keuh nyang tamita inoe dalam dunia. Semoga nyang tapeugah nyoe jeuet keupada naseuhat bagi pribadi lôn, bagi keuluwarga lôn. Ha, neumeudoa keu lôn beuseuhat lôn, beu-ék lôn ibadat. Ha, beu-ék lôn peubuet lagée lôn peugah bak droeneuh, dan lôn pih lôn meudoa keu ureuëng droen, sama-sama tameudoa, beuseulamat tanyoe dunia dan akhirat, jangan tertipu kita dengan permainan dunia yang terlaknat. Karena meunyoe tanyoe tameungon ngon donya, donya nyoe terlaknat, dan siapa yang selalu bergantung dengan dunia, maka kamu akan ikut terlaknat di hadapan Allah, baik di dunia ataupun di akhirat. Kehadiran BMU, kehadiran WPU dalam kehidupan ureuëng droeneuh, neutulông pahami bacut-bacut. Ha, lôn ateueh nama ketua sangat berterima kasih di ateueh pergerakan nyang kana, baik BMU ataupun WPU, tanpa sadar kita telah menghimpunkan uang yang begitu banyak. 1,3 miliar, itu tak sedikit. Cukup hék Teungku bak tamita péng dub nan. Tetapi tanpa terasa, kana 1,3 miliar. Ngon péng 10 ringgit, 10 ribée gampông, 10 ringgit inoe. Bacut, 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 bacut. Hanya dua lhée droe ureuëng nyang jok 1.500.000. Hanya sidroe dua droe ureuëng nyang terkadang-kadang na geujok 3 juta. Tetapi han geubi tuléh nan droe geuh. Nyang mayoritasnya sebagaimana lagée nyang ka tangieng. Maka perubahan-perubahan gambar nyang na bak pergerakan taseumeugét lawét nyoe, awai tapeugét rumoh dua kama hana tapu. Baroesa ka tapeugét permanen sigoe nyang na di gampông Garot. Nyoe peureulée lôn jaweueb. Pakon Nabi uroe nyoe rumoh ka beuton, baroe jih janji hana beuton goh. Nyang lagée meunyoe peuka-peuka peugét rumoh beuton, meunoe peusapa péng peugét rumoh lôn ilée. Kadang geukheun lé ureuëng lagée nyan. Hai na ureuëng nyang geumayang-mayang, na meudiam-diam nyang teuka di tapeugét rumoh jih ka dua boh. Nyoe meunyoe tapeugét rumoh nyan saboh sagai. Meunoe. Taci kalon. Peue tanyoe mantong éh lam rumoh bata? Ureuëng laén kan hawa geucit. Tanyoe udeb lam donya nyoe teungku peuseunang gob tugaih. Susah droe ka biasa. Seunang geutanyoe watée tangieng seunang ureuëng laén. Tapi meunyoe watée tangieng seunang gob susah geutanyoe, nyan kon manusia. Na tangieng leumo watée teungoh meurot ngon ipok ngon. Na meujeuet beukeujih mandum. Nyan binatang. Nabi hana lheueh rumoh geusampoe ngon wafeuet. Itanyoe awai lheueh rumoh droe ngon rumoh yatim, peue tapeugah buet. Nabi hana neureumpok peugah rumoh droe, péng cukup le, harta Nabi cukup jai, harta ghanimah, hana geupeugah rumoh Nabi meusaboh. Meusaboh hana neupeugah rumoh. Meunyoe teukeudi ka teulheueh ôn ubông, geujak mita ôn keuruma laén geupeudab lé Rasulullah. Kenapa? Karena Nabi itu adalah yang membantu panglimanya para orang-orang miskin. Ha, tanyoe cubalah bacut-bacut. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, kita amalkan. Insya Allah pelan dan pasti bak saboh watée teungoh geutanyoe akan mampu. Nyoe ureuëng droe nyang ka neujak beuet, nyang bék neupre-pre beuet. Meunyoe neupre beuet, berarti buet nyoe gadôh. Meunyoe dit bak neujak beuet, maka buet nyoe treb that berhasil. Beuramé-ramé tanyoe tajak beuet. Nyoe lagée ramé tanyoe pakat ngon-ngon, pakat lom, pakat ngon beujai. Hai pane jai-jai that teuma inoe lam rantau. Beurangkasoe teungku akan geujak, meunyoe beutôi bak tapakat, insya Allah pasti orang akan mengikuti.